sabana e tiada. Sakali lai, dunia ini bantuaknyo bantuak iyo bana, sabana e tidak ada. Kana-kana tu, Bapak Ibu, sainggo awak ndak terlena. Beko nan tajadi, ilia barago, mudiak basenggan. Disangko galeh lai balabo, kiroe pokok bana nan tama. Kecek awak kok lai baruntuang, Pak, Bu, kiroe rugi. Salasai kaji ciek masalah mati tu ngko, dianggap selesai. Dianggap selesai, baru kito masuak kapado kaji kito nan kaduo. A kato Allah dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang taguahlah kamu dengan aturan Allah. Wa la tafarraqu, jangan bercerai-berai. Ko untuak persatuan kito, Bapak Ibu, ambo ingin di bulan depan kito labiah rami lai pado iko. Ambo ingin di bulan katigo kito labiah rami lagi. Amin ya rabbal. Wa'tasimu artinyo berpegang taguah, gigik dengan sariang. Kalau jo gigi depan digigik, Pak, tangga, Pak. Tapi kalau jo sariang digigik, barampek megang ndak tangga doh, Pak. Ini makna wa'tasimu. Tagok-tagok dengan agama Allah. Iko, Bapak Ibu, saketek jo tibo jo. Ah, batuka agamo, eh. Murah je tuka agamo, eh. Kadang lah diadu urang awak samo awak. Gara-gara bajangguik jo ndak bajangguik lah basasekan urang. Kecek inyiak Koto Tuo, Bapak Ibu, Ketua Satria Sumbar Riau. Urang kalau mangecekan urang sasek je karajonyo, tando paja sasek tu. Pak urang sentiang sarawa sasek, pak urang bajangguik sasek. Kalau manyasekan urang je, muncuang ko salah, ko bid'ah, bid'ah. Kalau bid'ah, bid'ah je taruih kaji, tu upaja tu nan bid'ah sabananyo. Mandoa urang kamatian bid'ah, Nabi indak mambuek. Malo do Nabi mandoa, Pak. Mandoa urang kamatian do Nabi do. Urang di siko kalau maningga, ado badoa, Pak? Ado manujuah hari? Ado manduo kali tujuah? Ado maampek puluah? Ado maratuih hari? Sama dengan saya. Ah, tibo paja tu, Mak, dikecekne bid'ah. Manujuah hari bid'ah, Nabi indak mambuek. Nyo nan ka diamalkan ko nan dibuek Nabi je. Alah ang basobok jo Nabi. Takana di den ang kecek, urang bilo sobok Nabi. Bara hadis, hadis ndak lo do dapek dek kironyo. Ndak lo tantu hadis dek lo mabiak-biak. Ndak tantu dek mambid'ahkan urang, mansasekkan urang. Di siko ambo sampaikan pado masyarakat Malampah Pasaman Timur. Pastikan kito tagak ndak bakisa, duduak ndak bakisa, tagak ndak bapaliang. Siapapun yang mangecek bagana bagitu, awak tetap dengan amaliah nan ditinggakan dek guru awak. Baru sanak amuah awak baubah ndak? Dikecek urang mandoa bid'ah tu baranti awak mandoa lai amuah tu. Dikecek urang maampek puluah tu bid'ah tu ndak maampek puluah awak lai doh. Tahu ka dunsanak, sumpahan aruah. Ayah maningga. Awak iduik lai. Ndak doaan ayah awak ningga tu doh. Disumpahan awak, Bapak. Asai lah. Ambo ndak tahu, Bapak. Nan sanang baa ko? Nan sanang tagoklah, kuaiklah dengan apo nan lah dibuek dek ulama awak. A nan diajakan dek ulama awak di Malampah ko, a nan dibuek dek guru-guru imam katik di Malampah ko, karajoannyo lah tu. Sanang ajo nyo. Nanti kito di akhirat ibadah manuruik ulama kita. Eh, kamu salat subuah berkunut menurut siapa? Guru saya. Lah lapeh awak tu, Bapak Ibu. Dari guru awak. Guru tu ditanyo lai, "Eh, guru, kamu maaja ka urang Malampah pakai suluak, pakai tawajuah, riadah, mujahadah, muraqabah, sia nan?" Guru den, Buya Lubuak Landui misalnyo. Lah salasai lo, Pak. Inyiak Lubuak Landui lo, nan ka ditanyo dek malaikat nyo lai. Awak masuak sarugo tu nyo lai. Tibo lo inyo, lo landuih, yo. Sia majan ko mangko babuek suluah, babuek tarik kaik sabandi, coko, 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 turun, eh. Guru ambo majan, kecek inyo landuih. Oh, lah lapeh lo inyo lah. Taruih ka ma lai ko, tibo di inyo Tuan Syekh Burhanuddin di Ulakan, orang paling berjasa maislamkan ranah Minangkabau. Tibo inyo Syekh Burhanuddin, "Ya, saya sendiri, ada apa? Benarkah orang Minang ini, oh, engkau yang mengislamkannya dan membawa Islam ke Minangkabau?" "Benar." "Menurut siapa engkau amal ini?" Kecek inyo Syekh Burhanuddin, "Manuruik guru ambo, inyo Syekh Abdullah Singkili Aceh." Oh. Salamaik lo Syekh Burhanuddin, masuak Syekh Burhanuddin ka sarugo. Ditanyo Syekh Abdul Rauf, "Eh, Syekh Abdul Rauf, ya, saya sendiri, ada apa? Kamu yang membawa Islam ke Indonesia, benar?" Islam ka Indonesia ko partamo masuak Aceh, Pak. Tu mangko Aceh sampai kini ndak talok dek corona, Pak. Aceh talok corona, Sumatera Barat se Aceh ndak talok corona, Pak. Nah, dikecek-kecek urang kanai tu ndak ado salah tu. Ong kan tu. Ma ado urang malampah kanai dek corona? Ado tu, Bapak. Ada itu, udah benar. Ah, Syekh Abdul Rauf. Iya. Menurut siapa ini agama engkau bawa ke tanah Jawi Indonesia ini? Menurut guru saya. Siapa? Syekh Ahmad Al-Kasasi Al-Madani. Guru ambo, Syekh Ahmad Al-Kasasi di Madinah. Oh. Salamaik awak, Bapak Ibu, kalau lai tagok-tagok dengan amal guru. Ambo imbau sagalo kito siko, mari kito basamo, Bapak Ibu, iyo lai tagok awak sadolah. Amuah awak barubah. Kok nampak urang bajangguik, awak kecek lo sasek. Jenggot sunnah Rasulullah. Ambo bajangguik, Bapak Ibu. Sabana awak pado PKM bajangguik sadolah ko, Pak. Ko dek bacukua jo tadi kan, yo. Mamak ko, ko ndak dicukua ko, alah malimpah jangguik ka bawah. Awak, Bapak Ibu, jangguik ndak panjang-panjang, singgo ko sadang elok sunnah. Kadang-kadang bacukua lah sadolah. Kok sentiang sarawa urang dikecek lo sasek, Bapak Ibu? Oi, batuan niang Jawa. Oi, kalau sentiang sarawa urang sasek tu. Nan sasek sia, nan sasek paja nan indak basarawa. Eh, sasek tu telanjangnyo itu dalang tu. Barang, eh, Pak Ibu. Oke, kito salasaian kaji tangko. Iko ambo sampaian supayo tagok dengan amaliah nan ado di Malampah ko. Baa model ulama awak amaliah siko, lanjutkan itu. Baa model amaliah di Malampah ko, karajoan itu. Jan sampai, Bapak Ibu, amaliah awak dituka. Baa nuka tu, ko antah apo-apo je masalahnyo lah batuka je amaliah. Tasia-sia je lah manuka je, kecek urang bid'ah lah baranti sajo sumbayang. Kecek urang sasek lah iyo lo dek, Bapak Ibu. Lah, salasai kaji tentang itu. Ambo ndak ingin lai doh, kalau ado urang Islam tabligh, Islam jamaah, Islam murni, Islam apapun, yang penting dia beragama Islam. Tahukah Bapak Ibu, urang kini mamacah kito baagamo, Bapak Ibu? Urang mamacah agama kita. Awak dipadu-aduan sakampuang, samo-samo Islam, diagiah kelompok-kelompok Islam. Dikecek anti Pancasila, sagalo macam. Padahal nyo nan ka maabihan Pancasila. Ini Pancasila lah ka dituka dengan gotong royong. Gotong royong kan itu dek awak. Kalau ado urang kayo, agiahan ka urang bansaik banyak saparo, arato awak tu. Itu komunis PKI, Bapak Ibu. Jan sumbarang aja awak lai. Alhamdulillah, insya Allah ndak ka bisa Bapak Ibu digoyang. Ba, kalau, oi. Lah jam 10.30 awak janji beko. Sagantak dagang ka pulang, sagangguik tabu di Maliang, awak ka berpulang ke rahmatullah. Kambali kito ka kaji di awal tadi ko. Tadi Muhammad Arif mangecekan sumbayang, puaso, bazakaik, naiak haji, ndak bisa mamasuakan awak ka sarugo. Pertanyaannya, untuk apa kita salat? Salat untuk menyampaikan diri kito supayo terhubung kito dengan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Salat yang mana? Ah, tu kaji lai, Pak. Ambo ingin sampaian, Bapak Ibu. Sumbayang yang mano yang model apa, seperti mana solatnya yang bisa menghubungkan manusia dengan Tuhannya. Ado urang solat ko, tapi sajak mulo di takbiratul ihram dah, sajak mulo takabir, usalli fardhal isya'i arba'a rakaatin, ado lihat lah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai assalamualaikum, ndak pernah takana Allah sakali Allah ado, Pak. Cubo kito bayangkan, Bapak Ibu, sajak mulo takbir, Allahu Akbar, sampai nyo sudah, sampai salam, nyo ndak pernah takana Allah ado. Baa sabananyo tu, baa kaji tu lai, Pak. Sajak mulo takabir sampai sudah, ndak pernah Allah takana. Apo penyebab e? Penyebab e karano Allah tu ndak tantu iyo. Kalau Allah tu sia ko? Kalau Allah tu kan, kalau kami di kaji tarekat kan ismu zat, namo Tuhan. Di Allah tu namo e Muhammad Arif, tu nama saya. Tuanku Bandaro Sati, gelar saya. Bisa awak mangaji jo Muhammad Arif tu? Ndak. Muhammad Arif tu namo. Di kalau awak sambah Allah, itu namo Tuhan tasambah dek awak, Pak. Jadi, a nan paralu siko tu ko. Sangajo ambo sampaikan di akhir pangajian malam kini, supayo awak tahu kekurangan awak apa. Ko disampaikan dek Mak Datuak tadi ko, Bapak Ibu. Mangko jak mulai takabir sampai sudah, awak ndak pernah takana Allah. Banyak tu, Pak, urang model tu. Allahu Akbar. Sampai sudah, "Inni kuntu minaz zalimin. Assalamualaikum warahmatullah." Nan takana sadang sumbayang tu dek, Bapak Ibu, Allahu Akbar. Ah, bisuak simin dibali di anu 10 kayu. Ah, urang tukang e, urang sumando awak e disuruah waladdallin. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ah, kulie urang sumando ye lah, diak-diak ye suruah. Ah, sudah sumbayang, lah sudah tatok umai sajak muloi simin sampai tatok, "Inni kuntu minaz zalimin. Assalamualaikum warahmatullahi." Sudah umah salamo sumbayang. Ah, masalah iko, ciek masalah ni ibu-ibu, ciek masalah apak-apak, ajo-ajo uda-uda. Masalahnya karena anda dalam solat ndak bisa mangana Allah, karena nan dikana tu ndak tantu. Colah. Contoh bae. Ambo yakin, kecuali urang nan balimo nan pai ka rumah bapatang, eh. Saluruah urang siko, ambo sabuik dulu namo urang rumah ambo. Namo urang rumah ambo tu Rahmaniati. Rahma Arif kalau Facebook, eh. Rahma Arif, nama siaran langsung ko Facebook inyo bana. Bukan ambo, ado urang baa ko manyiaran, manyiaran, baa lo cabo manyiaran, ambo ngaji, ambo lo ka manyiaran, ko ditikai karajo lo. Ah, jadi Facebook Rahma Arif. Namo rumah ambo tu si Rahma. Cubo Bapak Ibu, ambo sabuik si Rahma. Lai bisa awak mangana si Rahma tu, Ibu? Oi, bisa takana dek awak Rahma tu? Indak. A sabab? Yes, karano ndak tantu. Cubo Tuanku Rahma nampak dek ambo cilalek nyo. Nyo cilalek lo siko, Pak, samo lo jo ambo lo. Cilalek lo, eh. Baa mangko bisa dek Tuanku mangana dek tantu? Dek awak baa mangko ndak bisa dikana dek ndak tantu? Namo lai tantu. Sia namo urang rumah Tuanku tu? Si Rahma, Rahmaniati, SE. Tantu dek awak namo, eh. Tapi ndak bisa mangana, eh. Kenapo ndak bisa dikana? Karano nan tantu dek awak namo e je nyo. Nan sia we ndak tantu. Takah tu lo. Lo dia. Allahu Akbar. Ah, nan takana tu. Lambek na ungku ko sudah aja. Tu nan takana dek. Ulang baliak. Allahu Akbar. Ah, nan takana dek. Cubo beko bapak bisuak subuah. Shalli fardhu subuh rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baa kok ndak ado nan takana doh, Tuanku, nan Allah tu ndak muah takana. Penyebab ndak muah takana, dek ndak tantu. Ko tujuan kaji wak sudah, Bapak Ibu, kenal Allah. Ah, kecek ahli sufi, awalu dini ma'rifatullah. Awal beragama, kenal jo Allah. Bakso awak, urang tu kalau baagamo, tantu dek Tuhan. Kalau ndak tantu Tuhan, bangko. Matematika, awal baagamo kenal dengan Allah. Orang yang tidak kenal dengan Allah, berarti belum beragama. Kareh, harus kareh, Bapak Ibu. Ko sagantak dagang ka pulang, sangguik taburi maliang, ilah 10.30. Ambo tibo siko tadi jam 9. Jam 9, jam 10, sajam satangah tu. Nyo mulai tibo siko tu lah baetong tu, Pak. Ndak mangaji je etong tu, Pak. Nyo jam dinas, mulai tibo di Malampah lah baetong tu laki pulang. Abih ko laki ando ko duduak lah satangah jam lagi pulang lagi sakali, Pak. Ah, mangko ambo sampai ko, Bu, ambo pengen. Pai ambo siko ko, Mak. Pai ambo siko ko, Buya. Nan ma nan tahu ko mangaji, Buya, deh. Taraso dek nyo kekurangan itu tujuan ambo, Bapak Ibu. Ambo ndak ingin ge acok-acok, oh, kamari taruih saminggu, ndak. Kamari diundang urang taruih, ndak. Ndak usah ambo undang taruih, Bapak Ibu. Cuma, baliak ambo siko, mangakulah anda. Ndak mungkin lah guru-guru siko ka mangecek ando. "Oi, kalau tantu Tuhan, mangaji jo den." Ndak ka mungkin Buya ko manyampai tu lah. Ambo yang nyampai, taraso doh, oh iya, kecek Ungku Muhammad Arif tu iyo mah. Allah tu bana nan tantu. Ah, tawajuah lah lai. Suluak lah lai. Berbaikan lah lai. Riadah lah lai. Murakabah. Riadah tu mangangko latiah diri. Mujahadah, berjihad. Murakabah, maintai. Tawajuah, berhadap. Zikrullah, manyabuik atau mangana la ilaha. Baa awak ka manyabuik la ilaha illallah? Baa awak ka mangana la ilaha illallah? Allah tu ndak tantu. Maka dudukan masalah sumbayang ko, Pak. Sumbayang ko limo nan takanduang, Pak. Nan partamo sakali, sia nan disambah. Nan kaduo, sia nan manyambah. Nan katigo, dima tampaik manyambah. Nan kaampek, apo isi sambah. Nan kalimo, baa bana urang manyambah jo nan duduak kaji tu nah, Pak, Bapak, Ibu-ibu. Kalau ndak duduak dek awak kini, ndak, Tuanku, ndak jaleh Tuhan. Artinyo urang sumbayang, awak sumbayang lo. Kalau kami di Padang Pariaman, Kabupaten Padang Pariaman, anda tahu, tarikaik kami Satari, Bapak Ibu. Kami mangaji tarikaik Satari, Bapak Ibu, dikaji ayang karajo tubuah nan kasa, samo jo Sabandi, Pak. Sabandi dikaji jo tubuah nan kasa, api, aia, angin, tanah, ampek di lua, ampek di dalam, ma di lua kulik, dagiang, urek, tulang. La ilaha illa Allah, ampek dalam hati, jantuang, gabu, pungguang, hu, Allah. Bakaji di Sabandi, bakaji di Satari. Samo nyo, Pak. Urang Sabandi jo urang Satari, samo-samo urang berjalan kapado la ilaha. Kau putus Satari, kami Sabandi, ndak samo je, Pak. Malahan, nan ma nan hebat tu, samo hebat ko, Pak. Ndak ado nan hebat, oh, hebat Sabandi pado Satari, ndak. Hebat Satari pado Sabandi, ndak. Kalau ado urang Sabandi mangecek hebat pado Satari, salah. Kalau ado urang Satari mangecek hebat pado Sabandi, salah. Baa nyo ko, kaduo-duo elok e tu nyo tu. Di ma-di ma do, Bapak Ibu, alah anu lo, alah ka masuak sarugo lo rancana. Sumbayang je lun duduak tu, ah, ka masuak sarugo lo rancana. Tele ah. Kok mau ya, mau kamu agak bagarah sikit tu. Kan ndak masuak akal tu doh, mah. Masuak sarugo namo e tagah. Sumbayang indak duduak salah. Lai sumbayang itam kan, yang indak sumbayang lai ko. Pangana ko lah. Ado ka mangecekan pakai batu, ndak doh e tu. Ngalo pakai batu e ko sumbayang. Tam kan yang dek acok sujuik, ambo acok lo sujuik mah. Dek dio soso, ado ndak ado tu fitnah e tu. Ndak ado dek dio soso, Bapak Ibu. Dek ai tam itu ko ndak lo tahu ambo, ambo ndak lo pernah model tu doh mah. Ko belum duduak lo. Lah, jadi ko kami batanyo ko, sabananyo disambah sia? Cubo tanyo awak lo, awak lah sumbayang sado ambo yakin mah ko. Ka lai pernah awak sumbayang ndak? Tu ndak bara, lai pernah sumbayang? Sia nan disambah? Allah. Nan manyambah? Awak. Nan dipasambahan? Kalau ditanyo ka Buya ko, salah jawaban tu nyo. Salah jawaban anda semua. Nan disambah Allah, namoe tu salah. Nan manyambah awak salah. Baa salah, ndak bisa awak nyambah Allah doh, Pak. Cubo caliak. Bu, Bapak Ibu, semua mato mancaliak ka ambo kini. Cubo caliak kini. Ambo nampak dek awak duduak tagak. Kalau model ko? Kalau model ko? Duduak tagak namonyo tu. Lah, dari duduak ka tagak, sia managakan Bapak Ibu? Oi, tak jaleh doh lah. Dari tagak ka duduak, sia manduduakan? Kudarek Allah. Iyo jauah kaji ni ko, Buya. Jauah lai ko mah, sarakai awak kalau ko deh. Jauah bana lai ko. Oi, jauah awak lai ko mah, lai talok mangaji sakali sabulan. Oi, sagalo urang. Lai talok ngaji sakali sabulan. Caliak taun bulan katibo, Mak. Ndak usah ambo diundang, sia-sia takana dek awak ai lah. Bajo. Jan ambo ka ambo e jo. Ah, ulang baliak, Bapak Ibu. Ambo pingin ciek, Bapak Ibu. Baliak ambo siko, mangaku awak baso itu, iyo alun ado kaji awak tadi doh. Mangaji awak ni, itu bana harapan ambo. Ambo ka masuak dek tu, Pak. Ambo ndak ingin ambo jo kamari doh. Cuma ambo ingin bisa ado perubahan. Kalau ka sumbayang ukuak tagak, Pak, lah banyak awak nan pandai, Pak. Pi sumbayang nan baisi, nan disambah tu sia ko, nan disambah tu ujuik muhad, zat namoe. Nan manyambah tu sia ko, ujud am, sipaik namoe. Nan manyambah sipaik, nan disambah zaik. Iyo tu, Buya. Ah, oh, Buya, apo iyo nah? Beko cewek ambo kadang-kadang, kami kaji kan samo yo. Ko sabandi bae, Bo. Tawajuah malam tadi bae, Bo. Sabandi di ke, ambo satari bae, Bo. Tawajuah lo, Pak. Rukun dari kami riadah, mujahadah, muraqabah, tawajuah, zikrullah. Samo rukun kami bae, Bo. Nah, jadi kalau awak jawab nan manyambah awak salah. Nan manyambah ujuik am. Ujuik am tu bahasa tarekat. Bahasa awak e sifat Allah. Nan dipasambahan ko, a'yan karajiah tubuah nan kasa. Tampek manyambah, a'yan sabitah tubuah nan aluih. Isi sambah ampek, iman, Islam, tauhid, dan ma'rifat. Ambo sekadar manggambaran je, Pak. Cuma kalau baraja yo jo guru-guru kito ko, ah. Ambo angkek kapalo sabaleh kapalo, kalau iko ndak tantu di anak nagari, Pak, ah. Bara jo ka kayo awak, bara jo ka gagah awak, bara jo ka tinggi pangkek awak, dalam pandangan Allah tidak apa-apanya, Bapak Ibu. Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila a'malikum wa qalbikum. Allah ndak mamandang hartamu, Allah ndak mamandang bantuakmu, Allah ndak mamandang kekayaanmu, Allah ndak mamandang rupamu, tapi Allah mamandang hatimu. Hati kama? Mato ka dunia, hatimu ka mana? Mato ka arato, hati kama? Masaklah padi ladang lurah, makan balam tigo rayo. Bukan mukaluak nan baulah, parangai Tuhan samato nan malelo. Putuih tarikaik tu, Pak. Karajo alam wa, bete duya wa. Kalau awak alun mangaji, alam nan nampak dek awak, Buya. Pikir we, kalau awak lah bakaji, alam nan bakarajo ko semuanya karajo Allah. Sahinggo kami urang tarikaik, Bapak Ibu, sagalo nan tasuo di ateh dunia ini mampu mambawa ati mangana Allah. Jan mamain bae, ini agama Islam. Apo juo nan tasuo di ateh dunia ko mampu mambawa kito mangana la ilaha. Ko lah mode ko kajadian dunia kini, Bapak Ibu, ndak ado takana Tuhan dek. Ah, babini takana dek pulo. Asiang-asiang je takana babini. Lah, Bapak Ibu, ambo memang kini ndak mangaji masalah rumah tangga, masalah suami istri, ndak ambo kaji ni, Bapak Ibu. Sabab ambo partamo kami. Sudah ko ambo kan bahas rumah tangga yang sakinah, mawadah, warahmah tu bagaimana. Masyarakat yang adil dan makmur tu bagaimana? Bukan masyarakat yang banyak pitih makmur, Pak. Bukan. Masyarakat yang adil dan makmur, sakinah, mawadah, warahmah itu ado lo kaji. Nanti kito bahas, Bapak Ibu. Cuma ambo ciek tadi niaik ambo je. Jan sampai dunsanak ambo di Malampah. Bunyi kaba, banyak urang koto di siko. Jan sampai Tuhan ndak tantu. Awak lah sumbayang, awak lah bapuaso, bapuaso, awak lah bazakat, awak lah naiak haji dan umrah, tapi kiro e Allah tu bana nan indak tantu. Baa supayo tantu di awak Allah ko, mangko mangajilah, masuaklah anda kapado tarekat, masuaklah kapado berbaiatlah, bersuluklah, dan mangajilah lai, supayo tantu di awak siapa Tuhan. Salasai lo kaji tu. Terakhir, ko yo Pak, maaf, bukan ambo mamendekkan kaji ndak, memang alah agak lambek raso bego. Terakhir. Ah, tunggu. Sabalun mati, abihan doso. Sabalun nan mananam datang mancabuik, sabalun nan mampunyo datang manjapuik, abihan doso. Doso di Malampah ko tigonyo, Pak. Kalau jauah sinan tu ampek doso, Bu. Siko tigo doso je, Pak. Tigo doso sikonyo. Nan partamo, doso tubuah. Lai ado urang siko batubuah? Namo doso e pa date pa, siak date siak, pa. Ya. Nan kaduo, doso nyawa. Namo doso nyawa, sin bawasi, ra ya bawariak, si. Yes. Nan katigo, doso hati. Namo doso hati tu, mim dapanmu, nun datena, pa ya bawapiak, muna. Tigo doso, Pak. Maaf, doso nan tigo ko ndak bisa dibahas kini. Kenapa? Supayo umua awak panjang. Kalau awak bahas kini, Pak, tu bisuak mati lai. Doso labiah mati lai. Maaf, ambo ndak manggantuang doh, Pak, karano waktu yang mamisah. Ambo pingin bana manyampaian, doso pasiak itu apa? Nan dikecekan pasiak, tau lai bakarajoan. Nanti kito bahas. Nan dikatokan siriak apo ngko? Nan dikatokan siriak adolah ado nan berkuaso lain daripado la ilaha. Nanti kito bahas. Nan katigo doso ati, munafik. Nan dikatokan munafiak, iyo di muncuang, indak. Ah, tu barek kaji, Pak. Barek kaji masalah munafiak, Bapak. Nanti akan kito bahas, insya Allah, di pertemuan untuk selanjutnya. Bukan ambo singajo manggantuang kaji, indak. Cuma Bapak Ibu, karano wakatu nan bisa, ndak lamo lo doh, Pak. Lah jam 11 kurang saparampek. Sajak di jam 9 ambo tibo siko lai. Tapi lah sampai di nyo. Nyo jam tibo tu lah masuak jam terbang ni. Bismillah. Ah, lo dek gaek. Sanjo di siko dek ulai ko. Oh, insya Allah ni nanti ambo sanjo bari. Tibo ambo siko bisuak ko magarik ambo siko lai, paniang lawan dengan siko. Nah, kini kito ambiak kesimpulan, kaum muslimin. Dunsanak ambo di mana saja berada, yang menyaksikan siaran langsung ambo, tu banyak siaran langsung tu. Sambuah sangaik siaran langsung tu, yo. Tu nan jauah siaran langsung tu. Ambo sampaikan kesimpulan. Yang partamo sakali, pastikan kito mangana iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Kito semuanya akan innalillahi wa inna ilaihi. Yang kaduo, pastikan kito mengenal Allah dengan baguru. Nan katigo, abihan doso. Abih doso, silahkan Anda berangkat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau masih badoso bangko, jangan mati. Tunggu pembahasannya. Doso yang tiga ini akan kita bahas di pertemuan yang selanjutnya. Panjang sasiun di Pariaman, Pak, talantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan dunsanak, banyak sangaik kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka naiak dunsanak. Tasingguang ka turun mandeh-mandeh apak-apak guru-guru. Ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin sakadang-kadangnyo. Sabalun ambo minta maaf dunsanak, sagalo kito lah ambo agiah maaf. Baa di kito basamo tu, lai bak mamaafan awak sadoe tu? Oi, lai bak mamaafan sadoe lah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.